J I Kathar sir, nangli ke Bongo Sena ma yong te? Nangli ke Bongo Sena, Bongo Sena. J I Kathar sir, akoi nangpi tap ri ho, neke kaike ahok alongsi ne kaike ta nangthirdun choklo. Nephan ne akoi nangpi ri J I Kathar sir. Dei, neke Bongo Sena kali. Neke, nelong ke Karbi avi si do. Tuliram sir alongsi ave bon. Nephan nangpu tap ri dei. मजा आया। और मैं ये जो मजा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। 2, paragraph 2, subparagraph 7 mandates. La, Sixth Schedule alongsi do. Nangli nangtheklongle pinle, toktedet pu pilo nangli pu re. Nangli ta chipilu nangne. Wait a minute. Who are you? Nangli chipilu nangne, dei. Nangli chipilu nangne, dei. Nangli ta chipilu nangne, dei. Nanglilo, non te avedet pu nangli pubom ke. Lake mati, non ta nangpeklang thu longle mati. Acha, la kam avelo hala abang ke, nanglitum pine do ma nang arjuji. Ha? Ha. Nangthak-etlo ke, nangpeklang-etlo ke. Nangpeklang-etlo ke. Awareness ta kaita pibomlo ke. Tuliram aphan pi apot arju haihedet. Nangliphan pi apot Tuliram aphan arju haihedet. Pi apot arju haihedet nangli Tuliram aphan. Tuliram si nangtoidun bodi. Nangli kali Tuliram kali Bongo Sena si nangtoidun nangliphan. अच्छा, ठीक है। Lake Bongo Sena, nangli ke Bongo Sena, nangli ke. Nangli ke Bongo Sena, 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 Bongo Sena. Down with Bongo Sena. बस, हवा निकल गई। Bongo Sena, Bongo Sena pu an ma labangso reporter abang ke. Kajui do ne pine, kachitherak. Lasi J I Kathar sir aphan mo nongphi lam ithe ta arju haihelo bon. Labangso reporter abangphu abang ke. Amat Bongo Sena, Bongo Sena si koithiplo ke. Mo nongphi arju haihelo bon labangso reporter ke J I Kathar sir aphan ke. Oh my God. Pirthe ta. Reporter aphan parem si parem thu hoklo. Reporter aphan alam si paningje longledetlo. Bongo Sena, Bongo Sena, Bongo Sena, Bongo Sena pu ansi amat reporter abang ke kekat thu ke. Army chisom choklo ne pine. Bai. Reporter atum ta ason son ason son photap ong ong he ho. हे प्रभु, ये क्या होगा? Just labangso video ke entertainment aphan chot, ning chi-oi nangpu aphan kali, kadokave atum aphan ta. Just entertainment aphan chot. Pini video abang lapuson heno. Dei.